Вести Дагестан. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу юлдашар! Дагъустандин радиодин лезги редакцияди вичин кӀвалах башламишзава. Чи программайрихъ квевай Махачкъалада 105,6, Дербентда 104,9, Хасавюртда 101 FM-да яб акализ жеда. Микрофондихъ редактор Наира Рамазанова гала, режиссёрдин пультдихъ Зайнаб Вагьабова. Эхиримжи хабарар гузва чна. Дагъустанда къецепата яшамиш жезвай жегьил ватанэгьлийрин форум ачух хьана. Ам Россия — зи тарих тӀвар алай музейда кьиле фена. Форумда Дагъустандин кьил Владимир Васильева Россиядин къецепатан крарин министерстводин ватанэгьлийрихъ галаз кӀвалах тухунин рекьяй директордин заместитель Андрей Ланчикова, Дагъустандин Халкьдин Собраниядин председатель Хизри Шихсаидова, милли политикадин ва динрин крарин министр Энрик Муслимова, Махачкъала шегьердин кьил Салман Дадаева, республикадин кьилин къвалав гвай агъсакъалрин советдин председатель Абдулла Мегьамедова, гьакӀни ведомствойрин ва районрин руководителри иштиракна. Энрик Муслимова къейд авурвал, форумди къецепата яшамиш жезвай дагъустанвийрин садвал мягькемарун, ватанэгьлийрихъ галаз чи вири терефрин алакъаяр вилик тухун лазим я. Вичин тебрикдин рахунра Владимир Васильева 1999 лагьай йисуз Дагъустанда кьиле фейи вакъиаяр рикӀел хкана. А чӀавуз дагъустанвийри вири гьейран жедай хьтин чешне къалурнай. И кардиз террористар терг авурдалай инихъ 20 йис тамам хьун къейд авур чи уьлкведин президентди еке къимет гана. Дагъустандин руководителди форумдин метлебдикай лугьудайла, Россиядилай къеце яшамиш жезвай ватанэгьлийрихъ галаз тухузвайдакайни суьгьбет авуна. Вири дуьньядин ватанэгьлийрин ругуд лагьай конгрессдал рахазвайла, Россиядин президент Владимир Путина лагьана хьи, са шакни авач, чна къецепата яшамиш жезвай жегьил ватанэгьлийри чпин дувулар квадар тавуниз, хайи ватандихъ галаз алакъаяр хуьниз эвер гузва. Республикада ватанэгьлийрихъ галаз алакъаяр мягькемарун патал кӀвалах тухузва. Кьве патан делегацийрин гуьруьшмишвилер, шегьеррин ва регионрин арада санал кӀвалахунин алакъаяр хуьн патал серенжемар кьабулзава. Дагъустандикай вичин фикирар, месела, Туьркиядай тир Нида Акай лугьудай дишегьлиди лагьана. Вичин бине Хунзах райондай тир и кас Дагъустандиз им сад лагьай сеферда атанвайди тир. Ада къейдна хьи, ам чӀехи пай дагъустанвияр яшамиш жезвай Гуьнейкой лугьудай хуьряй я. Форумдин мад са иштиракчиди вичин бине ЦӀумада райондай яз Сирияда яшамиш жезвай Аднан Алиди хайи райондиз са сеферда кьванни акъатун вичин мурад тирди лагьана. Ихьтин мярекат кьиле тухунал вич гзаф шад тирди къейдна. Форумдин дибдин паюнилай гуьгъуьниз кьиле фейи сессиядал адан иштиракчийри республикадин экономикадин ва инвестициядин мумкинвилер пропаганда авунин карда жегьил ватанэгьлийрин ролдикай ва маса месэлайрикай лугьузвай. 20 уьлкведа 300-дав агакьна векилрин иштираквал аваз Махачкъалада кьиле фейи жегьил ватанэгьлийрин форумдин сергьятра аваз Дагъустандин руководитель Владимир Васильев республикадин туризмдин ва бизнесдин векилрин къазанмишунрин выставкадиз тамашна. Выставкада Кубачидин заргаррин, УнцӀукӀулдин устӀаррин, балхарин устадрин гъилин яратмишунар къалурзава. Региондин руководителди выставка лайихлу чка кьунвай Дагъустан тӀвар алай издательстводин ктабризни фикир гана, гьакӀ АПК-дин рекьяй проектрин сергьятра аваз гьасилнавай хуьруьн майишатдин продуктриз, месела, михьи емишрикай, майвайрикай хкудзавай гьар жуьре сокриз, межейриз, виртӀеризни фикир гана. Республикадин кьил Владимир Васильева тухвай совещаниедал регионда 150 школа тӀвар ганвай проект гьикӀ кьилиз акъудзаватӀа месэладиз килигна. Республикадин руководителди къейд авурвал, инсанар и проект тамамаруник хъсандиз экъечӀнава, спонсорри такьатарни гузва. Амма са бязи объектар гилани куьтягьиз хьанвач. И жигьетдай гуьгъуьна амукьунин себебрикай региондин образованиядин ва илимдин министрдин заместитель Ширали Алиева суьгьбет авуна. Ада лагьана хьи, проект вич гъиле кьуна им кьвед лагьай йис я. Алай йисуз ам кьилиз акъудун патал 400 миллион манатдив агакьна чара авунва. Идакай 200 миллион манатдилай гзаф пул 47 муниципальный тешкилатрай ганва. Проектдин бинедаллаз цӀи 217 образованиядин идарайри кӀвалах тухузва. Сентябрдин 1-далди абурукай 157 идара куьтягьна вахкуз хьанва. Къенин юкъуз 32 школа ама, абур ремонтрин кӀвалахар 10 лагьай октябрдалди куьтягьун лазим я. Министерстводин векилди суьгьбет авурвал, алай вахтунда четин вири месэлайрин патахъай экономикадин министерстводихъ галаз санал меслятар авунва. Совещаниедал рахай экономикадин министрдин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Гьажи Султанова суьгьбет авурвал, алай вахтунда республикада 173 школада вири ремонтар куьтягьнава, 30 школада ремонтар и гьафтедин эхирдалди, кӀуьд школада октябрдин юкьваралди куьтягьиз кӀанзава. Ада малумрайвал, мад 20 школада меценатрин такьатарни желб ийиз хьанва. Дагъустандин кьил Владимир Васильев 2009 лагьай йисуз боксдин рекьяй дуьньядин чемпионатдин ва кьуршахар кьунин рекьяй дуьньядин чемпионатдин призёррихъ, гъалиб хьанвайбурухъ галаз, абурун тренеррихъ галазни гуьруьшмиш хьана. Малум тирвал, азаддиз кьуршахар кьунин рекьяй дуьньядин чемпионат Къазахстанда, Нур-Султан шегьерда кьиле тухвана. Ана 79 уьлкведай 520 спортсменди иштиракзавай. Россиядин хкягъай командадик кваз фейи Дагъустандин ирид спортсменди медалар къазанмишна. Сифте яз Абдурашид Садулаева, Гьажимурад Рашидова, Заур Угуева ва Инна Тражуковади дуьньяда сад лагьай чкаяр кьуна. Гимишдин медаль Мегьамедрасул Идрисова къачуна, Алихан Жабраиловани Гьажи Набиева буьрюнждин наградаяр къазанмишна. Боксдин рекьяй чемпионат Екатеринбургда кьиле тухузвай, аниз 78 уьлкведай 385 спортсмен атанвай. Россиядин хкягъай командадик квай дагъустанви Муслим Гьажимегьамедова чемпионатдин эхирда Колумбиядай тир спортсмен туна, къизилдин медаль къачуна. Ихьтин дережадин чемпионатда агалкьунар къазанмишнавай спортсменриз Владимир Васильева абурун тренерризни диде-бубайризни чухсагъул лагьана. Инал ада мадни рикӀел хкана хьи, и йикъара Нижневартовск шегьерда са дагъустанвиди цӀай кьазвай дуьшуьшдикай дишегьли къутармишна. Им халис игитвал я. Региондин руководительди къейдна хьи, спортсменри Дагъустандин политикадин уьмуьрдани иштирак ийизва, ида республика вилик тухуз куьмек гузва. Республикадин физкультурадин ва спортдин министр Мегьамед Мегьамедова вичин нубатда спорт вилик тухунин карда куьмекар гунай региондин руководительдиз чухсагъул лагьана. Идалай гуьгъуьниз гъалиб хьанвайбурун, призёррин тӀварунихъай Россиядин спортдин лайихлу мастер, олимпийский къугъунрин чемпион, кьуд сеферда дуьньядин чемпион Абдурашид Садулаев рахана. Чпиз фикир гунай, чпин патахъай къайгъу чӀугунай региондин руководительдиз чухсагъул лугьуналди къейдна хьи, вилик мадни четин йис ква, 2020 лагьай йисуз Токиода кьиле фидай олимпиададин къугъунра иштирак авуна кӀанзава. Болельщикрин умударни кьилиз акъудун патал жуван патай чна мумкин тир вири къуватар эцигда, лагьана Садулаева. Физкультура ва спорт вилик тухунин карда къазанмишнавай еке лайихлувилериз килигна спортдин виниз тир наградаяр Владимир Васильева гьа инал спортсменриз чпизни абурун тренерризни гана. Дагъустандин кьилин ва гьукуматдин администрациядин руководитель Владимир Иванова региондин кьилин тапшуругъар тамамарунин сергьятра аваз республикадин муниципальный тешкилатрин руководителрихъ галаз видеоконференциядин къайдада совещание кьиле тухвана. Анал важиблу пуд проектдикай: хъвазвай михьи цӀиз, хатасуз ва ери авай рекьериз, гьакӀни шегьердин хьтин къулай мумкинвилериз талукьарнавай проектрикай рахунар ийизва. Совещаниедал гьар са проектдиз талукь месэлайриз килигна. Месела, яд виридаз герек я. Гьавиляй пландик кутунвай вири кӀвалахар вахтунда куьтягьни авуна кӀанзава. Объектдихъ райондин администрация гилигнаваз хьайитӀани, я туш хуьр эцигунрин ва ЖКХ-дин министерство гилигнаваз хьайитӀани, абуру вирида жаваб гун лазим я, къейд авуна Владимир Иванова. Республикадин вири муниципалитетра «Зи Дагъустан» тӀвар алаз ачух конкурс кьиле тухуда, лагьана Владимир Иванова. Ихьтин конкурсар гьар са районда, гьар са шегьерда кьиле фида. Сифте конкурс Буйнакск, Избербаш шегьерра кьиле тухузва. Адан мурад хъсан пешекарвал авай руководителар хкягъун я. Эхирда администрациядин руководительди гьар са муниципалитетдин кьиле акъвазарун патал халис пешекаррин команда хкядай адахъ вич инанмиш тирди малумарна. Сулейман-Стальский райондин кьил Нариман Абдулмуталибов райондин администрациядин жавабдар работникрихъ галаз санал Кьасумхуьруьн кьвед лагьай нумрадин юкьван школадин эцигунрал фена. 150 ученикдиз чкаяр авай цӀийи школа Алидхуьрел эцигзава. Алай вахтунда къенепатан вири кӀвалахар куьтягьнава, патарив гвай чкайра гьаятра къайда твазва. Школа вич октябрдин вацра тамамвилелди ишлемишун патал вахкузва. Нариман Абдулмуталибова эцигунрин еришрилай ва еридилай вич рази тирди лагьана, мукьвара чна районда хъсан мад са школа ачухда. ЦӀийи школа ачухунал вири куьтягь жезвач. Школа неинки къенепатай къулайди, иерди, гьакӀ къецепатайни къваларив гвай чкаярни хъсандиз туькӀуьрна кӀанзава. ЦӀийи школа ачухун ам райондин 90 йисан юбилей къейд ийизвай йисал гьалтун иллаки лишанлу кар жезва, лагьана Нариман Абдулмуталибова. Францияда кьиле фейи Дагъустандин халкьдин яратмишунрин йикъар тешкилзавайбуруз ва и мярекатдин иштиракчийриз республикадин культурадин министерствода наградаяр гана. И мярекатда культурадин министр Зарема Бутаевади, халкьдин яратмишунрин кӀвалин директор Марита Мугадовади, Дагъларин сес тӀвар алай ансамблдин коллективди, къайтагъ ва Унцукуль районра са жерге устадри иштиракна. Ансамблдиз сад лагьай дережадин лауреатвилин диплом, гьакӀни Вирироссиядин гьевескар яратмишдай коллективрин фестиваль-конкурсдин статуэткани гана. Культурадин министрди къейдна хьи, ансамблди лайихлу нетижа къазанмишна, адакай и вакъиадин лауреат хьун лайихлу къазанмишун я. Чи республикадин дибдин халкьарин кьуьлерихъ галаз французар саки са вацра танишриз хьана. 250 коллективдин арада чи кьуьлерзавайбурун коллектив виридалайни лайихлу 20 коллективдин жергеда гьатнава. Республикадин халкьдин яратмишунрин кӀвалин къаюмвили квай и коллективди Дагъустандин метлеблу вири серенжемра еке иштираквал ийизва, республикадин культурадин къенин йикъан тарихдик еке пай кутазва, къейдна министрди. Дагъустандин операдин ва балетдин театрдин симфонический оркестрди Кьиблепатан Осетиядин суварин шадвилерик иштиракна. Ада Кеферпатан Кавказдин федеральный округдин сад авунвай симфонический оркестрдин концертдин программада иштиракна. Суварин мугьманриз Дагъустандин композиторрин, гьа жергедай яз Сергей Агбабован, Наби Дагирован, Мурад Гажлаеван музыкадин произведенийрихъ яб акалдай мумкинвал гана. Эхирдай Дагъустандин операдин ва балетдин театрдин симфонический оркестрдин кьилин дирижёр ва художественный руководитель Валерий Хлебниковаз музыкадин искусствода лайихлувилер къазанмишунай, гзаф йисара зегьмет чӀугунай чухсагъулдин чар гана. Куьне эхиримжи хабаррихъ яб акална. Хабаррихъ галаз куьн Наира Рамазановади танишарна.